Shalom. Selamat tahun baru untuk jemaat yang dikasihi Tuhan yang hadir pada saat ini, dan selamat tahun baru kami ucapkan untuk jemaat Tuhan yang mengikuti ibadah pada Zoom ataupun pada YouTube. Kita mengucap syukur kepada Tuhan bahwa hari ini adalah minggu pertama di tahun 2022. Tuhan berikan kita kesempatan untuk beribadah di rumah maupun di tempat ini. Itu semua karena anugerah dan kebaikan Tuhan dalam kehidupan kita. Bapak Ibu yang terkasih, tarpuji ma Tuhan simada goluhta. Sadari on, ai ma minggu pertama tahun 2022, na boi masuki hita ibagas malas ni uhur. Bani tahun na baru on, iahapkon hita do pangkaholongonni humbani Tuhan na mangkasomani hita manluposi tahun 2021. Janah mamasuki tahun 2022, patut do ipuji-puji hita goran ni Tuhan Naibata, marhitei hagoluhonta. Ai Ia do Tuhan na totap marmudu-mudu, janah na mambere na porlu banta. Sadari on hita mamasuki minggu dob tahun baru. Topik mingguanta, olopkon ma Naibata. Tema kegiatan GKPS tahun 2022, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, mangarahkon kuria, marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiateian mandompakkon parutolan ni goluh. Paima ipungkah hita kebaktianta, ase riap ma hita saat teduh. Amen. Puji hita Naibatanta, puji hita Tonduyni, puji hita Anakni na sasada in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 302, bait 1, 2 pakon 3. Bani bait patoluhon riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ahu do Alpa pakon Omega, bonani pakon ujungni, nini Tuhan Naibata. Na dong sonari, na dong hinan, pakon na laho roh, pargogoh na so tarimbang. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa na i nagori atas, simada tahun, bulan, minggu pakon ari-ari. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop pakon holong ni uhurMu do na mangkasomani hanami das bani tahun na baru on. Rajai Ham ma uhurnami na martumpu on, ase ibotoh hanami mangkargahon ari-ari ni goluhnami, na binereMu bennami, janah ase tongtong maronjolan hubani rosuh ni uhurMu hanami, sadokah goluhnami i dunia on. Amen. Sai goranMu do pujiannami, Tuhan, tangihon Ham ma hanami, sai sasap Ham ma dosanami. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 49, bait 1, 2, 5 pakon 6. Bani bait palimahon, riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sompothon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoran ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoran ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in ganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganupan dosa ampa hagogohannami in. Maidop ma uhurMu bennami. Sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoran, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami marsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bennami sagala na porsaya bani AnakMu, Jesus Kristus, Sipaluah nami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo isopothon hita dosanta, hatengaran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa mamborsih hita humbani haganup hagedukon. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, patiriahkon hita ma tanda-tanda pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Domma isasap Tuhanta dosanta, domma ipilih Tuhan hita laho manaksihon hataNi, janah domma isuruh Tuhanta hita mangkatahon hataNi. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 299, bait 1, 2 pakon 3. Bani bait patoluhon riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in. In do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, niparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkup, bagal bani hagoluhan na so adong. Amin. Bai Bapa pakon Anakni, ampa Tonduy Napansing, ganupan hasangaponni. Ulang be na dong tading, halani domma dapot tahun baru, harapan baru, semangat na baru. Mandoding hita hubani Haleluya nomor 47, bait 1, 2, 3 pakon 4. Sonari tangar hita ma galangan pujian bani PHMJ. Hubanta ganup, Bapa Inang, sonai hubani ombah nami na maposo, nami PMJ, bere persembahan pujian, ulang pala songon panggiring nami holi, tidak sesuai hati. Tetap saja ini sebagai persembahan pujian, patotapkon, panotap banta bani tahun 2022 on, buei do gilumpang. Bani gilumpang ai, maningon boi monang hita. Halani ai persembahan pujian ma hanami PMJ GKPS Cililitan. Musik. Haleluya. iiring Jesus au ijin. Terima kasih. Salom hubanta ganup. Tangari hita penegasan warta jemaat GKPS Cililitan, Minggu tanggal 2 Januari 2022. Na parlobei tetap ipaingat hanami ase tetap kita menjaga prokes dari Paskah, Natal, Tahun Baru, jaga jarak, jangan berkerumun, hindari mobilitas yang semakin banyak, masker, dan cuci tangan dengan air mengalir. Na paduahon, selamat tahun baru ma hubanta haganupan, na i rumah, sonai homa na i gereja on, sai Tuhan Naibata ma tongtong mamasu-masu hita manipat bani tahun 2022 on. Na patoluhon, kebaktian pangapohon hubani keluarga Pulau Samosir bani ari Jumat tanggal 7 Januari 2022, masuk jam 19 WIB via Zoom meeting. Ase hadir ma hita bani acara pangapohon ai. Na berikut, ibadah kebaktian partonggoan bona tahun bani parhorja tingkat resort, ai ma hubani majelis pengurus seksi tingkat resort, pengurus seksi tingkat jemaat. Kuota hun kuria on ai ma sebagai berikut. PHMJ opat halak, pengurus tingkat resort lima halak, pengurus seksi tingkat jemaat opat halak, pengurus resort lima halak, na mewakili majelis 12 halak. Jadi kuota kurianta on hanya 27 halak. Hubani majelis pakon keluarga i luar ni 12 ai i rumah ma. Bani panorang ai ibaen hita do horja banggal na pansing, halani ai hubani majelis na lang mandaftar untuk hadir bani panorang ai, ase ialop ma bahan HBN hu kuria on, ipungkah tanggal 4 Januari 2022, das hubani tanggal 7 Januari 2022. Ipamasa hita ibadah partonggoan bona tahun ai bani ari Sabtu tanggal 8 Januari 2022, ipungkah jam 9 WIB sampai selesai marianan i GKPS Cibubur. Iulaki hanami use. Majelis na 12 ai hun kuria on maningon mendaftar. Bagi hita ma ai. Onom ma bapa majelis, onom inang majelis. Anggo ibagi hita ai per sektor, kita perkecil lagi, sasektor dua halak. Pengurus sektor ma na manontuhon ai. Tontu ketua sektorni hadir. Anggo naboru ketua sektorni, tinggal menentukan satu orang lagi bapa. Cukup jelas? Ya. Ase ulang holi ise ma na 12 ai. Kan on do. Nah, hita kuota na holi ai hadir ma ijai. Hubani niombah nami na maposo, ya, hadir ma ijai. Sekolah minggu, inang, bapa. Ase ulang holi hita pamatang, hita siutikan. Gubui, gusil uhurni. Roh, roh, sahalak dua halak bui. Dan holi ikontak hanami pe tanggal 7, na lang ope mendaftar, ase ihubungi nami holi per orang, per orang. Ai ma tuga-tuga mengenai ibadah kebaktian bona taon parhorja tene. I GKPS Cibubur, hari Sabtu 8 Januari masuk jam 9 WIB, marhorja banggal, anggo bapa ia marbaju banggal ma ai, inang markebaya, ijai ma hita marbona taon. Na mangihut hita haganupan ipaingat hanami. Parmingguanta paima hita ma tim gugus COVID-19 jemaat GKPS Cililitan melakukan evaluasi kapan kita ibadah kebaktian pagi dan ibadah kebaktian siang. Sura-suranta, anggo boi minggu kedua Januari on dong ma ibadah pagi, dong ibadah siang. Diurai, anggo ibadah pagi somalni maksimal ma hita 120, pas pe on 120. Ibadah siang, boi 50%, cukup ma ijon. Jadi lang adong be alasan COVID. Buka hita ma pagi pakon ni siang. Tapi kita tunggu evaluasi tim gugus GKPS Cililitan. Kita harus taat aturan. Na mangihut, sonai homa bani diakonia sosial. Halani domma iputushon hita programta, bayar hita ma diakonia sosialta untuk tahun 2022 on bahatni 200.000. Atap lupa hita, mulai tahun 2017. Dong pe catatan nami ai. 2017, 18, 19, 20, 21, 22. Boi pe tong ibayar ijai sekaligus. Onom hali dua, 12. Halani botoh hita minus kas diakonia sosialta kurang lebih 47 juta. Ya. Jadi tolong, mari kita saling mengingatkan jemaatta dari kita, untuk kita, oleh kita. Na mangihut, hita haganupan ipaingat hanami hubani hita majelis sermon pe sonai. Sermon hadomuan holi, atap sermon i jemaat, ipatugah ma holi bani bona taon ai. Ase hadir ma hita haganup majelis marsermon, marhorja sesuai pokja na dob itontuhon hita bani bulan na lewat. Ai ma tingting na masa pakon na laho sihol masa. Tarima kasih ma hita. Masuk ma hita hubani doa syafaat. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Terima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Domma ipadipar Ham hanami bani tahun 2022 on, hari kedua. Terima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Ibere Ham do hajorgiton ni angkula huben nami, ronsi hajorgiton ni partonduyon. Mangelek hanami hu Bamu Bapa, manipat bani tahun 2022 on. Ham do pangajaman nami, Ham do batar-batar nami Bapa, bani goluh nami siganup ari, age pe buei gilumbang na ihadapi hanami, monang do hanami anggo rap pakon Ham. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, itogoh hanami perekonomian ni jemaat nami bani tahun 2022 on Bapa. Bere Ham ma bennami malas ni uhur marhitei horja nami Bapa, kegiatan nami siganup ari. Marhiteihon in Bapa, gabe malas uhur nami bani tahun 2022 on. Biarlah Tuhan memulihkan perekonomian nami. On ma pangindoan nami hu Bamu Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami jemaat nami na berulang tahun Bapa. Bere Ham ma tongtong hajorgiton ni angkula hubani jemaat nami na berulang tahun. Tongtong tambahi Ham malas ni uhur, hajorgiton, ronsi na pindo ni jemaat nami in. Ham ma tongtong na mambere pasu-pasu. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa. Itonggohon hanami orang tua nami na lansia, Inang Naomi, niombah na tading maetek. O Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do Bapa ni haganup na porsaya hu Bamu. Ham do Bapa na mambere gogoh hubani orang tua nami na lansia on Bapa. Inang Naomi, sonai hubani niombah na tading maetek. Bere Ham ma tongtong gogoh, semangat, ronsi malas ni uhur hubani orang tua nami on haganupan. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, hubani niombah nami na marsikolah, mulai tingkat dasar, tingkat lanjutan pertama, tingkat lanjutan atas, ronsi perguruan tinggi Bapa. Hu Bamu do iondoskon hanami. Biarlah Tuhan selalu memberikan kesehatan, kemungkinan bani ari Patar Bapa, 3 Januari, dilaksanakan tatap muka KBM. Hubani niombah nami Bapa, pagari Ham sidea ganup, ase ulang dalin naborit in Bapa, hubani niombah nami. Biarlah anak-anak kami taat juga kepada aturan yang sudah ditentukan pemerintah. Pakai masker, cuci tangan, jaga jarak. On do elek nami Bapa, hubani niombah nami na marsikolah, ronsi niombah nami na i perkuliahan Bapa. Tongtong bere Ham homa bani sidea taat kepada peraturan. Tuhan Naibata Bapa nami, hubani niombah nami na maposo, pemuda. Tuhan Naibata Bapa nami, baen Ham ma Bapa tahun na baru on, tahun 2022 on, tahun malas ni uhur hubani hanami na matoras ni Bapa. Holong atei-Mu Tuhan, bani tahun 2022 on, ase niombah nami pemuda dapotan hasoman saparbuhan ni Bapa. On do elek nami hu Bamu Bapa, tangar Ham ma tonggo pangindoan nami. Tuhan Naibata Bapa nami, ronsi niombah nami na marhorja Bapa, Berikan kepada anak-anak kami anak yang taat kepada aturan perusahaan ija pe ia marhorja. Jadikan anak-anak kami ini menjadi anak-anak terang di mana dia bekerja, anak-anak yang bersemangat, anak-anak yang taat, anak-anak yang selalu mencurahkan kehadiran i tongah-tongah ni parhorjaan, Bapa. Terima kasih ma sombah nami hu Bamu, Bapa. Itonggohon nami jemaat nami, Bapa, na mulak hu huta manohu keluargani. Atap domma das sidea, Bapa, i huta, atap i pardalanan, atap na rekreasi pe sidea, itonggohon nami, Bapa, jagai Ham sidea. Ase bani malas ni uhur ni sidea, Bapa, tongtong Ham imuliahon sidea. Ronsi na mulak, Bapa, hu huta Jakarta on pe sidea, iring-iring, togu-togu Ham sidea ganupan, Bapa. Ase ibagas na horas-horas pajumpah use hanami i Jakarta on, ronsi i rumah panumbahan on, Bapa, ibagas na sehat-sehat. Terima kasih ma sombah nami hu Bamu, Bapa. Itonggohon nami jemaat nami na marbanggal ni uhur, na mambere holong malas ni uhur hu Bamu, Bapa. Marhitei banggal ni uhur, tambahi Ham pasu-pasu bennami, ase lambin layak hanami, unjah hanami marsibere-bere hu Bamu. Ronsi jemaat nami, Bapa, na lang ope sompat padaskon banggal ni uhur, pasu-pasu Ham horja ni sidea, Bapa, ase lambin marmalas ni uhur sidea, janah ipaondos hu Bamu, Bapa, horja ni sidea. Terima kasih ma sombah nami hu Bamu, Bapa. Itonggohon nami jemaat nami na nuan bani perawatan, pemulihan, atap i rumah sakit, Bapa. Hubani Bapa Erik Sinaga, Ivan Sitopu, Bapa Sintua Marudut Aritonang, Bapa Peber Simarmata, Inang Sintua Abina Simarmata, Inang Ramlina boru Purba, Bapa Wanto Purba, Inang Sintua Lesmariani Purba, Bapa Tuahman Pasaribu, Bapa Opsinur Simarmata, atap adong pe, Bapa, jemaat nami na lang isobut hanami, Bapa, togu Ham sidea, bere Ham gogoh hubani sidea, Bapa, ronsi hajorgiton. Porsaya do hanami, Bapa, Ham do panambari na gogoh. Ronsi keluarga na mangabaru, Bapa, bere Ham kesabaran, tambahi Ham tong pasu-pasu hubani sidea, Bapa, hubani keluarga on, ase lambin marmalas ni uhur sidea bani na masa on. Terima kasih ma sombah nami hu Bamu, Bapa, hubani negara nami yang cukup aman. Ham do panjaga ni negara on, Bapa. Terima kasih. Terima kasih ma sombah nami hu Bamu, hubani pemerintah daerah, das hubani pemerintah pusat, ondos ma tongtong hu Bamu sidea, Bapa. Terima kasih ma sombah nami hu Bamu. Tongkin nari, Bapa, sihol ma tanganon nami hata-Mu na mapansing in, onjolan nami bani tahun 2022 on. Ungkap Ham uhur pikiran nami, ase iarusi hanami hata-Mu in. Terima kasih ma sombah nami hu Bamu, Bapa. Jalo Ham ma tonggo nami on, na ipadaskon hanami hu Bamu. Pitah marhitei-hitei Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Paima hita ambilan, mandoding hita bani Haleluya nomor 408, bait 1 pakon bait 2. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manonophon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Haganupan na hinarga ni Tuhan, bani minggu na parlobei tahun 2022, sihol ijalo hita hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen 147. Mamungkah bani ayat 12 das bani ayat 20. Nah, tanggal 2 Desember ijalo hita ambilanta ayat 1 das bani ayat 11. Sonon ma hata ni Naibata. Psalmen 147, 12 das bani 20, dear ase hita. Puji ma ale Jerusalem Jahowa, pasangap ma Naibata ale Sion. Ai Ia do na patoguh oruk-oruk ni hulpanganmu, ipasu-pasu do anakmu i tongah-tongahmu. Ibahen do nagorimu mardamei, ipabosur do ho bani gandum na matapuk. Ai Ia do na manongos hatani hu tanoh on, doras do mardalan tonahni. Ia do na mambere salju songon wol, anjaha na manaburhon namun songon abuan. Ia do na manampakkon sira-sirani songon batu na mismis. Ise do na tahan bani gogohni? Itongos do hatani gabe malala ma ai. Ibahen do logouni mangombus jadi mabaor ma bani. Ipatugah do hatani bani si Jakob, paraturanni ampa titahni bani Israel. Seng ibahen na sonai ai bani ganupan bangsa, anjaha titahni seng ibotoh sidea. Haleluya. Ai ma teksta hubanta haganupan, Bapa Inang. Sapa hanami hita haganupan, selamat tahun baru hubanta haganupan. Bani nasiam na ibagas Zoom, selamat tahun baru, Bapa Inang, age niombah nami haganupan. Haganupan na hinarga ni Tuhan, sungkup hita bani dirinta. Masuk ma hita bani hari kedua tahun 2022. Mood na sonaha do, na mood suasana hati. Jadi, untuk ini pasti semua dengan kita tahu, tapi dulu kita mambotoh ada mood, suasana hati dan keadaan jiwa. Sonaha do mood sonari bani na mamungkah tahun 2022 kita, Bapa Inang? Semangat ya. Mudah-mudahan semangat. Ulang ma dua ari dope ilangkahkon 2022, adong ma adong bad mood. Ya. Bad mood. Anggo isungkun hita naha suasana hati, keadaan jiwa, bagaimana mood kita sekarang, sugari pilih hita ai ibani WA-ta emoticon. Nah, emoticon na sonaha ma sonari di hari kedua ini, Bapa Inang? Nah, mudah-mudahan emoticon tertawa, bahkan emoticon tersenyum, emoticon na ngences, adong sada dah kan? Halani adong kue sipanganon segala macam. Nah, emoticon na sonaha do na mewakili hita sonari? Halani adong mangkatahon, mood kita itu sangat menentukan bagaimana kita ke depannya. Makanya kalau kita bangun pagi, usahakanlah dengan mood yang baik. Karena memang kalau bangun pagi kita mulai dengan bad mood, maka satu harian itu dapat dipastikan menjadi hari yang melelahkan. Hari yang menjenuhkan dan hari yang tidak menyenangkan. Sehingga bani panorang on sihol hita mamungkah tahun 2022 minggu pertama, hata ni Naibata banta bani panorang on, Bapa Inang hita haganupan, sihol mangojur hita supaya tidak ada yang bad mood untuk mamungkah tahun 2022 on. Karena bisa nanti sangat menentukan bagaimana keadaan kita, kehidupan kita ke depannya. Janah domma ipaingat doding ni PHMJ hita. Age pe roh badai gilumbang. Ya, sesuai doding ni badai gilumbang, memang nadanya juga badai gilumbang. Iya. Aturan ni kan adong do. Kalau aturan itu pertama pimpinan tidak pernah salah. Kedua, kalau pimpinan salah, lihat aturan pertama. Terima kasih bani nasiam PHMJ, domma paingatkon hita. Ase ganupan hita on, tidak ada yang memulai hari ini, tahun ini dengan bad mood. Age pe dong gilumbang haba-haba. Kita percaya ada PHMJ. Please help me, Jesus. Iya kan? Iya. Ipungkah homa ma nasiam PHMJ. Sogaran adong persoalan, adong masalah, ipungkah ma homa PHMJ. Please help me, Jesus. Anggo adong do na sonai, adong do hape PHMJ banta. Kan ini luar biasa. Jadi adong PHMJ. Jadi Bapak Inang, mari kita buka tahun ini dengan apa? Jangan bad mood, tapi menjadi mood yang memang menyenangkan, membahagiakan, menggembirakan. Halani aha? Please help me, Jesus. Kita punya PHMJ. Baik dalam arti na opat on, pakon dalam arti Jesus haluahon banta. Halani Bapak Inang, bani panorang on, na tanggal 24, domma ipungkah hita homa teksta on. Ase ulang adong hita on na mamungkah tahun on dengan bad mood, tapi ipungkah dengan apa? Bernyanyilah bagi Tuhan. Ayat 1. Ipungkah dengan apa? Pujilah Tuhan. Ipungkah dengan aha? Megahkanlah Tuhan, bermegahlah dalam Tuhan. Teksta bani panorang on. Bani ayat 1 ihatahon karena bernyanyi itu baik, indah, dan layak. Ayat 1 ni ai. Artini sangat menarik sekali, ase haganupan kita melangkahkan kaki tahun 2022 mulai dengan memuji Tuhan, mulai dengan bernyanyi kepada Tuhan, mulai dengan bermegah kepada Tuhan. Karena memang gerejata on adalah gereja yang bernyanyi. Orang Kristen adalah orang Kristen yang bernyanyi. Bahkan adong mangkatahon sahalak teolog nini sonon. Nyanyian itu adalah adik kandung dari khotbah. Itu luar biasanya. Jadi nyanyian adik kandung dari khotbah. Jadi sugari marambilan pe ijon on, na opat piga halak on sedang marambilan do on. Kadang bisa ambilan dikalahkan oleh nyanyian. Dan sebaliknya bisa juga seperti itu. Anggo manangar ambilan, jarang do dong jolma tartangis. Tapi anggo manangar doding, kita mungkin kadang terenyuh. Kadang terenyuh. Adik kandung. Jadi nasiam pe, pas mandoding sonon, na marambilan do nasiam. Age haganupan song leader na dong i kuriata on. Jadi hati-hati. Lang pitah ijoko marambilan di mana-mana juga menjadi ambilan na manggoluh. Hita pe sonai ma haganupan, Bapak Inang. Kita mulai hari ini dengan apa? Dengan bernyanyi. Karena dengan bernyanyi ini bisa menutup pintu masuk iblis dan dosa. Nah, kan dengan bernyanyi. Makanya luar biasa do hita ketika kita bernyanyi, kita belajar bernyanyi, ketika latihan song leader, adong na marbadai. Padahal nyanyian itu menutup pintu iblis, menutup pintu dosa. JR do ningon, marbadai ba porang kan? Eh, sudia do. JR do ningon adong na nada-nada tinggi, nada rendah. Nggak pas juga itu. Jadi agak dokah do ambilanta on halani bahat yang harus kita koreksi juga. Oh, ya. Tuhan yang koreksi, bukan saya. Nah, bernyanyilah bagi Tuhan, karena memang itu baik, indah, dan layak. Sehingga anggo mandoding pe hubani Tuhan, marilah mandoding dengan baik, dengan indah, dan layak. Kita tahu memang itu dilayakkan oleh Tuhan. Bapa Inang hita haganupan, teksta bani panorang on, olopkon ma Naibata. Bermegahlah dalam Tuhan. Halani memang kenyataan ni goluhta na dob ni in, kita bisa lihat, nggak ada sebenarnya yang boleh kita megahkan ternyata bani goluh on. Ternyata selama 2 tahun COVID-19 on, ganupan tidak berarti apa-apa. Kita nggak bisa megahkan, bermegah dengan apa yang ada pada kita sekarang. Kita tidak bisa bermegah dengan aset kita walaupun di mana-mana. Kita tidak bisa bermegah walaupun jabatan kita tinggi. Kita tidak bisa bermegah walaupun bisnis kita menggurita di mana-mana. Bermegah karena rumah mewah, bermegah karena baju-baju cantik, na memang tidak bisa terpakai lagi. Bermegah dengan berbagai perhiasan yang melekat di tubuh juga, bani panorang on domma dokah lang terpakai be. Kita mau belajar sebenarnya selama 2 tahun ini, kita mau belajar. Kita tidak bisa megahkan apapun yang ada di tongah-tongah ni dunia on. Tidak bisa. Tapi bahat do jolma tong tidak mau belajar dengan itu. Bahat do jolma tongon abai bani haganupan ai. Makanya dilo-dilo banta panorang on ai ma undangan hubanta bahwa semuanya itu apa yang disebut kita nongkan tidak menjadi jaminan banta Bapa Inang untuk sebuah kebahagiaan. Tidak jaminan bagi kita itu membuat kita menjadi bersukacita. Tidak jaminan bagi kita untuk bisa mengalami ketenangan i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Sehingga mamungkah tahun 2022 on, iundang hita haganupan. Dilo-dilo ni Naibata hubanta halak na porsaya untuk apa? Megahkan Tuhan. Jangan megahkan dirimu, jangan megahkan apa yang ada padamu, jangan megahkan mungkin pencapaianmu, kesuksesanmu dalam ibagas goluh on. Karena ternyata setelah 2 tahun kita alami pandemi yang begitu luar biasa, banyak orang yang justru mengatakan, benar juga. Kita mengelus dada mangidah na masa on, Bapa Inang haganupan. Sehingga Mazmur 147 teksta on ai ma mambere hubanta panotap. Ase totap hita hanya bermegah dalam Tuhan. Ase totap hita mangolobkon Tuhan bani goluh on, memuji Dia, bernyanyi bagi Tuhan. Bahat alasanni na isobut bani teksta on, mulai ayat 1 das hubani ayat 20. Bapa Inang hita haganupan, selama mulai Natal sampai tahun baru on, mungkin ribuan kita terima WA. Masihkah terima SMS? Adong dope. Au hujalo dope dua SMS. Tapi ai marumur 75 pakon 80 tahun. Lang iboto mar-WA. Mangkatahon selamat tahun baru Pandita dengan SMS. Sonari SMS rata-rata pake laho manipu naman. Selamat Anda mendapat 175 juta. Bahagia sekali mendengarnya. Iya, bahagia sekali. Ai naman. Age pe lang adong hita manjalo SMS bani panorang on, WA naman, tapi ternyata marhite teksta on, Tuhan masih SMS kita. I-SMS Naibata dope hita hape bani tahun baru on. Mamungkah tahun 2020. SMS itu apa? Berkat SMS. Na parlobei anggo ibasa hita bani teksta on, bagaimana Tuhan mangondoskon hubanta berkat sosial. Ada berkat sosial na ibere hubanta ipatanda hita, ipasu-pasu ganupan niombahta. Ibere hubanta kesejahteraan, hadameon. Itu berkat yang luar biasa hubanta, berkat sosial na ibere Naibata hubanta, itu S yang pertama. Tidak jaminan juga hape anggo dear haganupan niombahta tanpa mengandalkan Tuhan, tidak otomatis juga bisa mereka menjadi baik. Lang. Kita tidak bisa juga hanya mengandalkan sinadonganta, mengandalkan uang kita banyak, pasikolahkon niombah tanpa Tuhan juga bisa menjadi sia-sia. Tapi naha do hita meyakinkan diri mamungkah tahun on, Bapa Inang, ada berkat sosial, ipasu-pasu Naibata do niombahta, Tuhan akan memberkati anak-anak kita. Ini doa kita bersama. Mau jadi apapun anak kita nanti, mari tetap andalkan Tuhan, mari tetap andalkan campur tangan Tuhan i tongah-tongah ni goluhta, Bapa Inang. Ase sonaha, ase boi tongon berkat sosial ini, boi ijalo hita bani goluh on. Berkat apa lagi yang bisa kita lihat? S itu sosial. M, berkat materi. Sosial, material. Ipabosur do hita marhitei gandum. Ibere do salju hubanta. Ai ma berkat, berkat materi na ibere Naibata hubanta. Anggo sihol hita mamungkah tahun 2022 on, gandum na mataboh homa. Isungkupkon do aha na porlu banta, kebutuhan kita Tuhan cukupkan. Halani naha do hita untuk memuji Tuhan, naha do hita untuk bermegah dalam Tuhan. Karena Dia berikan kepada kita berkat sosial, berkat material, janah na parpudi, berkat spiritual. Marhitei aha? Iondoskon do hatani hubanta. Itongos do hatani, itongos uhumni, itongos parentahni. Jadi itu kiriman SMS hubanta bani panorang on, Bapa Inang. Bani tahun baru on Tuhan SMS kita bahwa Tuhan mangondoskon hubanta berkat sosial, berkat material, dan juga berkat spiritual. Naha do hita mambalas SMS Tuhan on sonari? Naha do hita sonari ase boi marespon SMS Tuhan ini? Ya, respon kita dengan apa? Memuji Tuhan, bermegah di dalam Tuhan. Responta naha do hita na parlobei, Bapa Inang? 3T. Bukan T Testing, tracing, dan treatment ya, lang ai. Tapi domma bani teksta on Tuhan mau ajarkan kita, mari respon SMS dari Tuhan, berkat SMS-nya, berkat sosial, material, dan spiritual na isobutkan nami nongkan, dengan apa? Dengan 3T. Yang pertama, tingkatkan imanmu. Tingkatkan imanmu, manggoluh domu hubani standar ni Naibata. Dan mari kita berkaca selama tahun 2021, apakah hidupku sudah hidup dengan standar Tuhan? Sudahkah aku bisa memenuhi ISO? ISO. Iman sudah oke. Iya kan? Atau ISO juga, istri sudah oke atau belum? Jadi i rumah tangga pe perlu do ISO hape. Ningo perlu do istri sudah oke. Anggo lang oke istri, lalu lang saut. Iya. Nah, sudahkah iman kita sudah oke? Halani itu memang, ya itu standar pelayanan mutu. Bapa inang hita haganupan, naha do hita, ase tongah-tongah ni goluhta on, memiliki iman yang sudah oke, ase ulang mallembang hita hu siamun barang hu siambilou. Jadi tena parlobei respon kita atas SMS dari Tuhan, tingkatkan imanmu. Mari tingkatkan standar imanmu, jangan biasa-biasa. Jangan hidup hanya seadanya, apalagi apa adanya. Tapi mari berkomitmen, aku harus menjadi luar biasa, imanku harus ISO. Imanku sudah oke. T na paduahon, tadi tingkatkan imanmu, na paduahon untuk menghantar kita mendalani tahun 2022 on, ase ulang adong na bad mood, na paduahon ai ma, tingkatkan ibadahmu. Nah, ini juga. Marolop-olop ma ale Jerusalem. Jerusalem itu adalah pusat ibadah bangsa Israel. Jerusalem itu kata lain dari Sion. Sehingga mari kita terjemahkan itu, terjemahkan dengan bagaimana kita meningkatkan ibadah kita. Bapa inang hita haganupan, pasca Covid on, age pe memang lape-lape 100% habis, kita harus kerja keras. PHMJ, majelis haganupan, harus kerja keras, paulakkon use kuriatta on. Halani domma bahat na nyaman dengan Zoom, nyaman dengan YouTube. Kami pendeta juga sudah banyak yang nyaman. Pendeta, partonggo hita da, aha do, tatap muka atau tatap-tatapan? Halani anggo tatap-tatapan kan di Zoom, anggo tatap muka pajumpah. Aha do? Tatap muka pendeta, pendeta ini kan, lang boi Zoom. Harus lagi. Karena sudah banyak yang nyaman, halani dengan Zoom ibadah di rumah, soda tumang. Marsalana pendek pe boi, lang maridi pe boi, lang manggalang pe boi apalagi. Semuanya serba boi. Kan usahata do on, hinan sebelum Covid, ukuran iman seseorang itu rajin ke gereja atau tidak. Sonari lang boi be. Bahen ma, buat ma ai, inang. Boru marga Sipayung ai, bujur do hu gereja. Ai dope. Pargareja do ai. Nah. Jadi memang kita harus berajibaku, hubani haganupan Pokja, kita harus berajibaku, paulakkon on haganupan, tidak gampang paulakkon on. Memang tongon dari multimedia kita apa segala macam, kita nggak bisa kalahkan Walt Disney, lang boi kalahkon hita ai. Tapi bani haganupan ibadahta, mari sonaha do hita ase boi intervensi Roh Kudus ada di sini. Dan ini sampai ke jemaat kita i rumah ijai. Sonaha ase ibadah-ibadahta on, tingkatkan ibadahmu. Jangan ada lagi ibadah tanpa pertobatan. Beribadah do da, tapi ya ke dukun jalan terus. Nggak ada pertobatan sama sekali, beribadah do. Mari kita tingkatkan. Beribadah do da, tapi selingkuhnya jalan terus. Beribadah do da, tapi judinya jalan terus. Nggak ada pertobatan. Sehingga kita mau dikritik bani panorang on dengan hata ni Tuhan on. Tingkatkan ibadahmu. Setelah meningkatkan iman, tingkatkan juga ibadahmu. Jangan ada lagi, sekali lagi, ada ibadah tanpa pertobatan. Bertobatlah anggo memang domma beribadah. Jangan lagi ada ibadah tanpa pengertian. Nggak mau belajar. Tanpa pengertian. Alani bahasa sonari, orang yang masa bodoh dalam ibadah, nggak peduli dia. Masa bodoh. Emang gua pikirin ini anggo songon bahasa nasiam ijon. Ada juga orang yang beribadah hanya ikut-ikutan saja. Ikut-ikut sajo nina kan. Hanya ikut-ikut sajo. Ada juga orang ibadah memang, ya. Ya, mudah-mudahan i kuriata lang sai huidah be ai. Adong na tarpudum, adong na keluar masuk, adong sanggah ambilan sonon tor turun hu toru, untung do tutup taham. Nah. Doko si laho manggalang naik ia huse, manongos galangan. Ya udah, kirim dari rumah aja lah, gak apa-apa, ya kan? Tanpa pengertian. Jangan lagi ada ibadah yang mambaen ibadah on sebagai topeng munafik. Jangan lagi. Halani bahat do jolma beribadah supaya kelihatan alim, supaya kelihatan rohani. Otik-otik, amin, haleluya, haleluya, torus, atau ija pe, laho naik tangga pe torus haleluya tiap tangga. Puji Tuhan, puji Tuhan, puji Tuhan. Bagus itu, bagus. Dear do ai. Tapi kalau itu menjadi cara kita untuk menutupi, menjadi topeng bagi kita, supaya kita kelihatan alim, jangan. Jangan juga ibadah kita menjadi ibadah yang bagaimana? Ibadah yang dimotivasi oleh daging. Lo pas marambilan sonon, i prospek ia homa i samping ai, kan itu. Pas ambilan sonon prospek pula di bangku, kan contohnya sonai kan. Ini dah, bagus ini dah. Udah semua make ini dah. Tapi rata-rata yang make ini udah mati. Lang saut iboling ko sonai. Nah, jadi jangan. Jadi naha do ibadah on na sebenar-benar abodah, menghamba. Kita hanya terikat kepada Tuhan kita, yaitu Yesus Kristus. Tidak ada yang lain. Tingkatkan ibadahmu. Bapa inang hita haganupan. Mari kita menjaga diri dalam ibadah ini. Semua menjaga diri. Menjaga diri, kekudusan ibadah kita tetap terjadi. Lang pala lutu hita. Anggo adong tangis dakdanak dalam ibadah, biasa itu. Na lang biasa, anggo nyonya sekjen tangis-tangis ijon. Itu baru luar biasa. Anggo dakdanak itu biasa aja, nggak usah kita ribut. Iya kan? Jadi naha do hita mangidahon haganupan, termasuk adong laho sihol hu Padasa, gegak do kahon memang. Saya tidak mau mengatakan bahwa kita mau ambil keputusan atau tidak. Kebetulan saya beruntung pernah diajari liturgi Bapak Profesor Pendeta Dr. A. Sitompul, ahli liturgi di STT HKBP. Pertanyaan na sering muncul bannami kuriata saresort on. Sondia do paragenda? Boi do hundul, boi do jongjong. Anggo sanggah agendai ia ningon tibal ningku. Aduh dah. Ulang ko ma sanggah laho agendai. Ah, itu intermezzo saja sebenarnya. Boi do. Ini kan gabe bumerang banta, ija-ija pe kuriata na opat on ma lobei, ulang GKPS Distrik 7 enggak. Jadi bumerang, bisa enggak duduk? Harus berdiri kapatik ijon. Kan ibadah kita juga bisa menjadi ibadah yang kurang homi ketika kita paksa seseorang berdiri di sini. Sampai angkat-angkat nahe suni-suni kan, angkat-angkat nahe sampai goyang-goyang suni, waduh. Kan hahomion hilang. Nah, makani Bapak Inang, anggo paragenda kita pahami sebagai siholang antara umat dengan Allah, mari kita pahami secara sederhana dah, holi pabagas kita anggo adong kesempatan. Kalau memang dia siholang antara umat dengan Allah, mari kita lihat ibadah kita juga adalah sama seperti titah sada das hubani 10. Dibagi dua, horizontal dan vertikal. Ada hubungan dengan Tuhan, ada hubungan dengan sesama. Sehingga ibadahta juga, liturgi kita dibagi dua, ada vertikal dan horizontal. Votum sampai hata haporsayaon itu horizontal ke atas. Mulai ambilan sampai holi, anggo manggalang ambilan na lewat holi ibagas hanami, sampai selesai sebelum panutup, itu kita sama kita. Hubanta do ai. Sehingga acara-acara khusus semua dibuat di setelah hata haporsayaon. Kenapa? Karena kita hubungan ini. Saat kapan dibutuhkan paragenda? Kalau memang ideal ini kan pikiranta bahwa paragenda adalah untuk menghubungkan antara umat dengan Allah sampai hata haporsayaon. Berarti kalau ada acara khusus, dia bisa duduk. Karena setelah hata haporsayaon, itu hubungan kita sama kita. Makani warta. Kan hubanta do ai. Warta, adong mendoakan teman-teman kita, hubanta do ai. Nah, mulak holi manggalang, agendata na lama, paragenda use roh kan, anggo sonari kan lang be, hanami ma ganupan. Halani manggalang kembali hubungan kepada Tuhan, masuk pada agenda na lama. Mulai galangan sampai panutup itu kepada Tuhan. Jadi, tidak tidak mengambil keputusan, enggak. Tapi itulah teologisnya. Bahwa liturgi kita juga adalah ada hubungan vertikal dan horizontal. Jadi lang istrapi jon. Iya kan? Tapi anggo songon nongkan, anggo sonon do tata ibadah ni, nggak apa-apa lah, Bapak kan? Anggo sonon do tata ibadah ni, otik do, aha ni nggak apa-apa. Tapi anggo dong acara khusus, bisakah duduk? Kenapa nggak bisa? Ong kan kami berdebat pasal on, pakon salah pandita kan? Bukan begitu teologi kita. Loh. Ya, upata orang ma, hubungan vertikal dan horizontal. Dan sangat logika dan sangat masuk akal. Dan memang itulah. Nah, arti ini tingkatkan ibadahmu. Banyak hal yang harus kita memang meningkatkan ibadah kita, bukan dalam arti kualitas, tapi juga kuantitas. Kuantitas. Saya harus kritik. Nah, ijalo tek lang, mudah-mudahan mulak hubani nasiam, lang mulak hubakku. Biasa ni kan, huhatahon udah, anggo lang aha, mulak hubakku ni, nang aha, mulak bani nasiam. Coba tonton nasiam YouTube-ta. YouTube Natal. Bukan mengatakan boleh atau tidak boleh. Tapi janggal sekali. Aha ma ai. Ketika meja perjamuan, kita geser. Janggal tumang anggo geser hita hulu be ai. Sepertinya ada roh yang hilang. Lagi tonggor nasiam. Karena memang pusat ibadah kita adalah meja jamuan. Dari sinilah horja bagal na pansing ibere, pakon firman dilayankan. Sehingga memang ini nggak boleh digeser. Adong do ijan itulah. Lagi tonggor nasiam janggal sekali. Au lang ongga huidah, asal huidah ma igeser onggi. Aduh. Nah, hasebe memang lang sonari panorang ni huhatahon on, tapi memang kita harus tingkatkan ibadah kita dalam arti kualitas dan kuantitas, Bapak Inang. Karena memang ini dilo-dilo hubata mamungkah tahun 2022 on. Nah, tingkatkan ibadahmu. Jerusalem nini bani teksta on. Na patoluhon, holi pabagas kita anggo na paduahon ai. Olat ni ai ma, holi jadi dokah kita mulak halani adong dope na mardalani, martabaru, jabu ni tondong, anak boru, segala macam. Na patoluhon, tingkatkan hasadaonmu. Nah, jadi ada 3T yang harus kita tingkatkan bani tanggal 2 mamungkah tahun on. Tingkatkan imanmu, tingkatkan nongkan ai ma ibadahmu, dan tingkatkan juga hasadaonmu. Sion. Sion adalah kata yang dibuat oleh Daud untuk hasadaon ni Jerusalem, bangsa Israel. Aha na sihol ipatugah hubanta bani panorang on? Mamungkah tahun on, naha do hita Bapa Inang? Ketika Daud ingin menyatukan Israel, mambahen Sion sebagai pusat kerajaan, anggo Jerusalem sebagai pusat ibadah, Sion adalah pusat kerajaan, ase boi sada bangsa Israel. Hita pe mamungkah tahun on, Bapa Inang, hita ganupan 2022 on, mari kita tingkatkan hasadaonta. Na memang sadokah ni on luar biasa do hasadaonta GKP Cililitan on. Jangan sempat longgar. Totap kos-kos bahen hita hasadaonta on, Bapa Inang. Anggo mangidah secara jujur memang begitu luar biasa hasadaonta. Tapi kita harus selalu berupaya ase boi ibadahta, imanta, pakon hasadaonta boi taridah secara baik i tongah-tongah ni pargoluhonta sadokah ni dokahni. Ase Bapa Inang hita haganupan, bermegahlah dalam Tuhan. Hata ni Debata banta bani panorang on, sihol mangkatahon, jangan ada lagi yang bad mood manlangkahkon langkah ni tahun 2022. Tapi pungkah kita ma tahun on dengan apa? Memuji Tuhan, bernyanyi kepada Tuhan, bermegah kepada Tuhan, halani hinabuei ni pambahenanni i tongah-tongah ni goluhta on. Jangan pernah amnesia, Bapa Inang, lupa ingatan atas haganupan pambahenan Debata bani goluhta on. Mari bilang-bilangi hita haganupan ai, banyak hal yang bisa membuat kita bersyukur i tongah-tongah ni goluhta on, baik sekecil apapun. Halani aha, na parpudi ihatahon bani teksta on, seng ibahen sonai bani ganup bangsa. Jadi bersyukurlah Bapa Inang, bersyukur kita lang ganupan. Bersyukurlah sebagai sintua, halani aha, lang ganupan sintua. Bersyukur sebagai samas, halani aha, lang ganupan samas. Jangan mengeluh. Banyak orang yang ingin seperti kita, ingin seperti Anda. Tapi tidak, nggak bisa, karena nggak ada kesempatan. Ketika ada kesempatan, bersyukurlah. Lang ganupan jolma memiliki anak, santabi hubanta. Ketika ada anak, bersyukurlah, lang ganupan. Ai na ibere Naibata hubani bangsa Israel, ase boi bersyukur dalam hidupnya, halani lang ganupan. Lang ganupan jolma boi jadi PHMJ, enggak. Age bahat marsura-sura, lang ganupan boi. Tapi ketika kita diberikan kesempatan, mari bersyukur kepada Tuhan. Mari hanya bermegah kepada Tuhan. Sedo mangkatahon halani gogohku do ai, halani malokku do ai, lang. Tapi syukuri semua yang ada pada Tuhan. Kepada anak kami na maposo juga, ketika Anda sekarang masih bisa kuliah, syukurilah. Karena apa? Tidak semua orang bisa kuliah. Banyak orang tidak bisa kuliah. Ketika masih diberikan kesehatan hubanta, syukurilah. Halani haganupan jolma ingin sehat. Halani aha? Ayat na parpudi, menarik sekali ayat na parpudi ai. Seng ibahen na sonai ai bani ganup bangsa. Lang ibahen. Supaya mengajari bangsa Israel, supaya mereka bersyukur, oh iya ya, terima kasih Tuhan. Marbeda hanami pakon na legan. Terima kasih Tuhan. Tuhan masih memberikan sesuatu bagiku yang berharga, sehingga dalam hidupku aku harus bermegah kepada Tuhan. Mari kelola hati kita, ase ulang adong be na bad mood mulai sonari, karena Tuhan ada bersama-sama dengan kita. Mandoding hita, mandoding hita, martonggo hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan, na paingkatkon hanami mandalani tahun 2022 on. Bani minggu pertama tahun 2022, totap hanami Tuhan boi, sonaha hanami pataridahkon goluh na sai tongtong mamuji Ham, pasangapkon goranMu, janah mangolobkon Ham bani haganupan goluh nami. Ajari Ham hanami Tuhan untuk mamilang-milangi haganupan pambahenanMu, ase ulang lupa hanami bani haganupan pasu-pasuMu, panjagaion ampa panramotionMu bannami. Ase boi hanami Tuhan merespon haganupan SMS Tuhan, berkat sosial, berkat material, dan berkat spiritual na ipandos Ham bannami. Marhitei na sirsir hanami Tuhan meningkatkan iman, meningkatkan ibadah, bahkan meningkatkan hasadaon nami. Ase boi Tuhan, goluh nami hu lobeian ni ari on, goluh na sai tongtong pitah pasangapkon goranMu, mambahen Ham na gabe pangarapan nami, mambahen Ham na gabe landasan ni haporsayaon nami. Halani ai Tuhan, ipondos hanami ma haganupan kuriaMu GKP Cililitan on ondos hu tanganMu. Jagai Ham, hasomani Ham hanami Tuhan haganupan, ase boi hanami tongtong manggoluh, mardalan, janah tongtong ibagas na melayani, marhorja, atap aha pe aktivitas nami Tuhan, dalam rangka laho mamuji Ham, na gabe respon nami atas segala berkat Tuhan bani pargoluhon nami sonari pakon magira. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranNi, boan ma galangan anjaha roh ma nasiam hu lobeiNi, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Tuhanta do na marmahan hita, marhorja age marsaran pe hita, ibagas Martonggo, ulang ho malupa, marhorja ibagas hasintonganni, seng soya gogohmu. Aha ma sibahenonku sonari, halani na iparmudu goluhku, ondos bai tingki on. Pangabak parsahap na salpu in, seng dong na tarpangajangkon. Tuhanku, Tuhanku, Rajaku, holong ma ateimu hubakku, ulang ma mintor manrigis hambakku, sai anju Ham ma au. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, pardear layak janah na unjahu bennami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, au on do Jesus Tuhanki. Ham Jahowa, Naibata pardear layak na manongtong ronsi sadokah ni dokahni. Ibagas malas ni uhur do hanami mamuji pakon pasangapkon goranMu na mapansing in, halani idop ni uhurMu na padiparhon hanami hubani tahun na baru on. Banggal tumang do idop ni uhurMu na ijalo hanami ibagas tahun na salpu in, ai ma pasu-pasu pardagingon sonai homa partonduyon. Na mangindo ma hanami sonari hu Bamu, ase songon pasalpuhononMu bani tahun na buruk in, sonai ma homa salpuhon Ham haganup dosanami. Togu janah hasomani Ham ma hanami ganupan ari-ari ibagas tahun on, ase ipake hanami ari-ari ni goluhnami on domu hubani rosuhMu. Idop ma uhurMu Tuhan, jalo Ham ma hanami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir patorangkon bani haganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Mulak ma nasiam ibagas damei, janah jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat tahun baru ma hubanta. Selamat tahun baru. Hubanta majelis, ase bantu hita mangetong galangan. Majelis na lape dapot susuk kara, i lante sada tene, ipaima. Halo, tes. Oh iya, kenapa dia ya? Oh iya. Tuhan, si